Бургер жегім келгендіктен үйдегі бар тауықты маринаттап, духовкада пісіріп алдым. Үйдегі бар көкөністердің сыртын жуып, турап алдым. Соусына үйдегі бар майонез бен кетчуп. Дүкеннен осындай нанға арналған бургер сатып алдым. Нанның екі ортасынан бөліп, соусымызды жағып, көкөністерімізді рет-ретменен орналастырып шығамыз. Сырды нанға қойып, микроволновкада ерітіп алдым. Күйім кешкісі менге кететін болғандықтан біреуін жақсылап дайындап сумкасына салып жібердім. Осы бургерді өзім ақ жасамай, Яндекседа қосымшасы арқылы заказ бере салайын десем, бір өкініштісі Ақтау қаласында Яндекседа қосымшасы жұмыс жасамайды. Ал Алматы, Астана, Атырау, Ақтөбе, Қарағанды, Қостанай, Шымкент қалалары үшін менің жап-жаңа промокодым арқылы кез келген рестораннан өзіңіздің сүйікті тағамыңызды заказ бере отырып, промокод жасатын жерге менің жап-жаңа промокодымды жазатын болсаңыздар, сіздер 1500 теңге скидка алатын боласыздар. Бұл промокодты сіз 3 рет қолдана аласыз. Ендеше 1500 теңгеңізді үнемдеп, сүйікті тағамыңызды жеуге асығыңыз.